Kardom Karbi Anglong arat, pini Karbi Anglong arat aphan neli kethan pachini ponji pu alamthe abangke, non Lamka Horisai lake dam ketengji mate hydro project pu alamthe si Horisai lo, lake Luchenangso ahavar alongsi dam ketengji pu pachini ponlo. Labangke Luchenangso abangke kebivekji adim lo, lapen Binhum Salawar pu ta pu, labangke adung tebok terai lo. Lasi Luchenangso abangke hadak dam ketengvekji adim lo. Lasi parnisi abangke APHLC asong pen hadak mei bidamlo. Haladak ahavar mate arong kedo-an atum chenglopet pensi APHLC atum mei bidamlo. Lasi halaso amei kebi along Angtong Engti Kathar tame rat aphan lam kethan jumesen lapen ning sampik. Lasi neli party APHLC me-o heno pule neli jongdam kali. Lasi Angtong Engti rat aphan kethan kangning sampik lapen neli tame ning sampik. Laso apotsi pini neli Karbi Anglong arat aphan kethan pachini ponji pu alamthe abangke, Karbi Anglong non Karbi Langpi along tame current mate dam keteng ke ilitum alongri along mate Karbi Anglong si labang tame dam tenglo. Lasi labangso amei rihing mate current tame itum thorlongle. Lasi labangso current pon ke ha Guwahati ansi pondet. Lasi labangso current mate dam tengdet pen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum tame revenue longle mate amedu longle pusi pachini pon. Lasi non puthot Luchenangso along tame dam teng mate rihing amei selam pulote ladak ta ilitum hako pen phisar phusar kedo adim si non abangke dam angtengdet mate current selamdet pulote ilitum abangke laso ahavar along ke keche kebe atum abang khatpo mate dokokpo pusi pachini pon. La tame ahok lo. Lasi non nangdam pulote ilitum ahavar along ke ajat company ribi pusitame Karbi akhei ke kompik mate jumpik. Lasi keche kebe aso atum si ladak vangji. Lasi keche kebe aso atum si dak vang pen pulote kedo kethak ning sampo lapen latum tame kedo akai dingpik dolo ingphan latum tame thapo. Lasi kaprek kaprek document selampo, voter ID punon, Aadhaar card, PAN card punon, lapen longle phelang kenam adocument selampo, mo padu ke ladaksi piso somi an padu thipo. Lasi latum tame akai dingpik kedo aphan ke bang kachesikpo. Lasi non Angtong Engti Kathar tame lahai matha parsik et pensi Luchenangso along tame itum hako pen phisar phusar kedo adim ke ilitum binanglo lapen ilitum chekroi nanglo pusi Angtong Engti Kathar pen tame than ponlo rat aphan. Lasi labangso alam kethan abang jumesen lapen ning sampik. Lasi Assam along ajat company mate ajat asai angdeng nangle pusitame ta Karbi Anglong si vangji. Lasi Karbi Anglong longle thu lang pusitame ilitum mo arnisi bak Hemprek along thekser pulote ilitum tame mo Hemprek along et pen ke kaprek kaprek avar setame longji. Lasi itum halaso ahut le klembom ta do. Lasi non pen ke ilitum longle phelang pakon nanglo mate panahok nanglo. Lasi non Luchenangso along tame Angtong Engti Kathar mate APHLC aparty hoi pen mei kebidam abangke Angtong Engti Kathar tame akhei nolam le than kang kali mesen lapen Angtong Engti Kathar aphan tame neli pen ning samlo, neli APHLC aphan ning kethe-o, APHLC me-o heno pu neli kejongdam alamthe ke ave, sitame Angtong Engti Kathar rat aphan kethan kang jumesen. Lasi non Bokajan along cement factory mate cement aduk hadak kaselam along tame Karbi Anglong Autonomous Council abangke revenue longle mate amedu longle pusi pachini pon. Lasi ilitum ajat a-company le Karbi Anglong nangbi, ajat factory nangbi pusitame Karbi Anglong ke a-revenue longle mate amedu longle pusi pachini pon. Lasi non puthot ilitum Luchenangso along le nangbikok pusitame ilitum ladak tame ajat ta longlelo. Lasi kelongji ke keche kebe aso atum pusi than pachini pon. Lasi alam ke ahok lo, ilitum Karbi Anglong ajat ajat asai angdeng le ladak nangklem pusitame keche kebe aso atum si ladak ke chepathekdet cheparedet. Lasi ilitum alongri along ke ilitum nangbikok jongchot, ilitum akethe asai angdeng tame longde, lasi voreng ahoi tame kaprek kaprek atum si longji. Lapen Angtong Engti Kathar pachini pon thulang, Karbi Langpi along tame ilitum alongri along si nangbilo, bonta tame hadak ke akethe avoreng ahoi kali. Lasi security guard chot, lake keton kelang asai angdeng chot sitame ladak ta ilitum akhei aphan ke voreng ahoi pen thanlap. Lasi kachesong thu nang, riakset prungset. KSA atum tame chesong nanglo, lapen kaprek kaprek hamphang asong atum tame chesong thu nanglo. Lasi chesong et si non puthot ako anghoi kepek pon thu pu tame pachini pon. Lasi lahai alam ke ahok lo, lake ilitum theklong alam pinak. Lasi kepachobei alam ta kali, Lasi Angtong Engti Kathar aphan tame neli hen-o me-o pu jongdam kali. Angtong Engti Kathar abang lam keningje kemesen asai angdeng ansi ke-ong. Lasi rat atum tame Angtong Engti Kathar aphan ning kachethe atum do, lapen ning kangsam atum do. Lasi ilitum mesen aphan kemesen pahokdun nangji. APHLC party tame mo arni chahai thekser pute ilitum tame khei longri aphansi karjaplo, lapen Hemprek mate Article 244A pachun nangji, rat tame isi akemang dolo, lapen keche kebe atum Karbi Anglong along vang-olo, nangpleng hetlo. Lasi atum aphan tame voter list pen amen kangthanji, lapen boreng hoi mate sakuri pen amen kangthanji, lapen kaprek kaprek longle phelang pen chenglok, latum aphan kedo kethak adim tame pavite nangpo, mate latum aphan ke eviction det nangji pensi latum akemang dolo. Lasi latum akemang tame mesen, lapen Angtong Engti Kathar rat aphan lam kethanji mesen. Lasi non mat ke latum APHLC atum mei kebidam ke Binhum Salawar mate Lochinangso along ke hydro project mate dam keteng vek adim lo. Lasi hadak abang ke penang an achiri enji pusi pachinipon. Labangso alongle jongsi laso hydro project mate dam keteng endet pulote ilitum mo Hemprek long thekser, ilitum ke Hemprek kelong ka-right do mate kong dolo. Lasi Indian Constitution along tame Article 244A pu nangtok pajirlo. Laso apotsi ilitum tame non Hemprek longle angku pen kaprek kaprek asai angdeng apa asai angli pusitame ilitum council atum revenue longle mate amidu longle pute ilitum klem nangne lapen chak nangne, lapen amidu long pusitame ilitum labangso asai angdeng mei klem nangne. Lasi neli APHLC aphan me-o hen-o pu kali. Lasi non amat itum Karbi Anglong kaprek kaprek asai angkli, Karbi Langpi along pen chenglok, Bokajan Cement Factory along pen chenglok, kaprek kaprek tame ilitum Karbi Anglong council along revenue longle lapen amidu longle pusi pachinipon. Lasi labangso alam ke ahok lo. Lasi non puthot Lochinangso ahavar along tame current mate me rihing keselamji, lake dam ketengji pusi pachinilo. Lasi ladak penang an abigha enji pusi pu. Lasi bigha isi hini kali, asuri ya. Lasi la-an adim si dak dam tengpo. Angtong Engti Kathar rat aphan kethan pachinipon thu alam ke, aphrang ke labangso ahavar along tovar abang nangselam pipo pu ningje ahe lapen chak ahe. Lake non puthot labangso hydro project mate dam ketengji pu amen pensi tovar tame nangselam pipo pu kaningje. Sitame lahai tovar pen ke ilitum lu nangne lapen ilitum ladak ahavar hako pen phisar phusar kedo adim le ilitum do themnoi lapen nanglitum labang kachekroi nangne pusi pachinipon. Lasi ilitum longle phelang ke non ilitum kedo adim ke itum hako pen phisar phusar atum dak keklem kang kedo kang lapen ilitum tame emhang kethek adim lo. Lasi ilitum lahai a company lapen kaprek kaprek asai angdeng la current mate dam keteng chot kali, kaprek kaprek thedung thedung tame ilitum chakpon pide si kemeji. Athema ilitum non mat ke Assam state along si dokok lang, ilitum Hemprek longle lang. Lasi bangse tame nangtevarji, kaprek kaprek aboreng anghoi pusitame bangse kethe an ke chalai lapji. Lasi Karbi atum aphan ke security guard pipo lapen chowkidar peon hai pipo, lahai ke ilitum longdun pusitame akethe angdeng along di sakuri mate boreng anghoi chot kali, ilitum alongri along ke labangso adam angsi tengdet pulote keche kebe atum vangpiji pusitame Angtong Engti Kathar pen ningjepon. Lasi ilitum non langdamlo pute solar project amen pen tame 18,000 bighas alongle tame Karbi atum penang an hamphang asong atum ke chekroidundelo lapen chesonglo. Lasi solar project kebi nangne pu tame jongdamlo, mate latum tame chesonglo. Ajahak a-Karbi atum abang mate ilitum akhei lo, latum abang ke longle phelang kachejor kangtung tahai pu mene pusi Angtong Engti Kathar pen ningjelo. Tangka thai kanglok mate aphrang pen lakh 5 lakh 10 atangka thai kangle pusi latum tame tangka mek pina apot labang chekroidundetlo. Lasi non kachesong atum aphan ke akoi si nangkepi kaheno pusi nangjongdun pusi Angtong Engti Kathar pen tame ningjelo. Lasi ilitum solar project tame keme-o asai angdeng kali, ajahak Karbi atum abang ke solar project tame nangji pu atum tame dolo. Lasi Angtong Engti Kathar aphan si Binhum Salawar mate Lochinangso ahavar along current mate dam keteng along alanglitum Lochinangso ahavar atum hadak rong ko-an chingrumsi APHLC asong pen mate Angtong Engti Kathar tame halaso dolo. Lasi rat aphan kethan kang ke jumisen. Lasi nanglitum dam ketengji pu along ke chekroidun nangne pusi alangli thanponlo. Lapen tangka maha pen nangbai pusitame nangtum kroidun nangne. Lasi hako pen phisar phusar kedo adim le nanglitum do thevoi pusi pachinipon. Lasi Angtong Engti Kathar aphan nelihin pen ning sampik lapen rat aphan kaiketame ahok lam kethan lapen Karbi lam pensi alangli kethan ahok ahok thandak apotsi neli alangliphan ning sampik lapen labangso alam tame kadokave Karbi Anglong arat tame chini thaipo. Lasi kachinangso along ke hydro project mate dam ketengji pu labangso alamthe paklang anlo. Lapen lo chinangso havar tame labangso asai angdeng abangke chetongdi pusi pachinipon. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli pachinipon lamthe abangke lapu-an avelo. Lasi nanglitum jongsi neli channel abang subscribe kelang put subscribe itha. Lasi pini video kangtonlo, dome thangme, kardom.